Yo respaldo la candidatura de la pintura mural del Oratorio del Buen Pastor. Adelantada en su tiempo, casi 100 años, por su estilo italogótico, es única en la Comunidad Valenciana. El restaurant Segle XXI recolza la candidatura del mural del Bon Pastor. Nosotros defendemos el Bon Pastor, gran maravilla liriana. I'm trying to stay afloat, just give me a fire. Is that how it feels? How it's supposed to be? Jo recolze el mural del Bon Pastor com a meravella lliriana. La meua meravella lliriana és el mural del Bon Pastor i l'arquitectura medieval, patrimoni històric i artístic de categoria en la Vilavella de Llíria. L'école officielle de langue de Llíria donne son soutien à la candidature de l'Oratorio del Buen Pastor de Llíria. Die offizielle Sprachenschule von Llíria unterstützt die Bewerbung für das Oratorio del Bon Pastor. The Official School of Languages of Llíria supports the entry of the Bon Pastor Oratory. La Escuela Oficial de Idiomas de Llíria apoya la candidatura del Oratorio del Buen Pastor de Llíria. A l'Escola Oficial d'Idiomes recolzem la candidatura de l'Oratori del Bon Pastor. El Club Gimnasia Rítmica Llíria recolza el Bon Pastor com a meravella lliriana.